di lo ma, cina gua siapa saraga, nuk pada winga ba lu piore kama, no, so cina senzare, cina sulit daune, piari ke di sana ni gua cina pianji, TMC di no sager nantang kuku nipo, eri kani dineti, di sana dah kalah dua ma, baca umiat di lo asing hune total lah dale, no, so era ulat cudo duriga. Macau ni, kau ni, dah mahu menikah mah di no zoom ni, lama palar eh pergi leh sihir. Cenderut tenor, bapak lu dalam total lah dale. No, baca upiari kengah total si dale, cithuah si dale. Senin ni, dilubeh tu dulu senin sari tenori, ni ne sihir tenori, ni lingah sihir tenori. Bapak lu macam cithuah lah le, bapak lu cenderut tenor total dale. Biro, tak tenor lu pion ini, sah umem bahu cenderut yau cinci dah ingat dah mal le. Dia kan ni cenderut batin junai mal le. No, adi dia aku cenderut niya mah, aneng eliwing aja ne. So cenderut ini dong cenderut apa payah. Wibu aja kan ni caw ngai satu. Wibu aja kan ni caw ngai satu. Hallelujah. Jiblim midi lim tibe simpiat lawyami. Mana kau pion payah? Jiblim midi lim tibe simpiat lawyami. Eh di mana? Piade kengah moshi gu babiole suro. Tero masih deh, no. Piade kengu wipu kuku deh. Piade kene lune songtui deh. Di payment obo wipu ya niama. Piade kene mih majaga balai suro. Jiple mihare, jiple mihare. Petoma menyia ura. Amien lau niama deh. Elo, piada kini ada nilai, piada kini ada principle, piada kini ada cenderung puma pisi jine ayah. Apa dah dah jiplin lo piore kama detail, bimen lo piore kama cenderung tiaw cinci dah ini piade. Ateno tu le dah kama message piade. Elo bahpi amle so piada kini cewut dah piada kini connection micihne, cithuan tuat cihne, pide kama amira piada kini atau piu dah kanjine, piada kini wenyono alolol dah nyincine soi bahpi amle suro mia atadarema piada kini sizi cihne mia jipliye mia bahpi ni amdo amira tau lau ni am. Tasha ini cenderung buah deh mat, cuchu doa duri. Piada kini bapilo tolong mia, piada kini bapilo connection piat doa rale, bapilo maci thua rale, bapilo aten oriya maci thua rale, bapilo yang cido mita asuriya, cithua aten lau maci thua rale so, cenderung atat ama siri, piada kini gu whipu kuku ere, sacrifice lau de, jipli mihha, tini lu piade. Cenderung mia piu barre, siani ringa bungi gu, tadienda umali dia gua mire. Siaji uru piada kengah tombi dor, itu chalu dia gu bahu piada mah dor nale. Piada kengah mienna lai dalar. Siaji uru lutan bang miasa piau lebo dor dorne. An melekana anayoga nyincini dor dorne. Tapi men lude cuka piada keng alu mah tombi baca piada kengah cici siaji uru tombi itu cudo dulu mah dor nale tu. Siaji a ub mah biri. Mipo ini posi de. Mipo tapu mah miri tau ni me. Tapu mah mimi siro. Tahu ye, mihin he uteh me, thami hin cem esu ye, mihtau ni deh, mihpu ma cemala, temala, thama mo ye, mihte ni deh, mihpu ma temala suro, tadhin tau malia piam biore, ha mihtau ni deh, mihpu ma be jinui teh me, thami cema biore, mihtau mesir ni ma be cemle, ane siayi ringan bungia, ay time deh, piade kenga, be duri u tongdle esu ye, amiran tau lau ni deh duri u amiran piade u ne, amiran piade u asende tau lau ni deh. Atenori, piyadu amieran degego tau tau ni de mi tau si de duri, eri duri upiara kenga asendeshi utama bi tau biure, nasi do demi dika cabasi, cori ni cenderu terdalam upiara keng tau nu ya aw, cenderu bahpi ni am lesuro, cenderu boha ma tau tau ni ame ganari si de, cenderu atendo ma tau tau ni ame ganari si de, TMC di sana ni dah atu ema, cenderu apa meni gomor mari. Cenderu apeno ma menyeimen tau tau ni dek kanari sihir. Ada kata ke aje cide kanari pide tu. Adi tau tau ni dek yari si dojo payah di senen dek kalat doli teku deh ma payah balu le lesro. Teke nama lekhanane ambu do cito asine pisir. Jau cenderu di apeno ha. Adi tau tau jine silo.
ကျွန်တော်တို့မိသားစုကျွန်တော်တို့ဘဝကျွန်တော်တို့ရဲ့လုပ်ငန်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အနာဂတ်မှာလေအဲ့ဒီဖရာသခင်တောက်လောင်စေခြင်းနဲ့မိတောက်တွေရှိမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လည်းမကြီးထွားစရာဘာကြောင့်မှမရှိဘူး။နားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေ။တော့ကျွန်တော်တို့တောက်လောင်ရမယ့်အရာတွေကဘာတွေလဲ။အတင်းတော်ကဘယ်ခန္ဓာတွေမှာတောက်လောင်ခဲ့တယ်လဲ။ကြောက်ဒီဘဝကိုရောက်လာတယ်။နောက်အနာဂတ်မှာဆက်လက်ကြီး
ပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းလေးမှန်မှန်လေးဖတ်ပြပါ။အိုဣတလာအမျိုးဘိုးဘေးတို့ဤဘုရားခင်ထာဝရဖျားဂတိတော်ရှိသည့်အတိုင်းတင်းဒီနို့နှင့်ပြားရည်စီးသောပြည်၌ချမ်းသာရ၍အလွန်ပွားများမိအကြောင်းနားထောင်လော။တည်နေခြင်းဆောင်လော။ โอ้อิตลาอเมียวนาถองลองาโรอิพยาธิคินทาวราพยาติตสุดีดอทาวราพยาผิดดอมูอิตินอิพยาธิคินทาวราพยาโกไส้นะลงอจ้วมแมอสวันตติชีติมะเนฉิดลอยะนี่งามาทาดอสกาโกนะลงต้วยามีโทสกาโกตินอิต้าตมีโดอาโจซาหฤตนตินยามีเอ่นไนถ่ายเล่ณีดิผิดเสคีไนตวาดิผิดเสเอ่ยเล่ถ่าเล่ชีดิผิดเสโทสกาโกเปียวยามีโทสกาโกแลตินอิเล่ไน လက္ခဏာတတ္တိဖို့ရာ၎င်းတင်းဤမျက်စိကြားမှာတင်းချစ်ကဲ့သို့၎င်းခြိထားရမည်အိန္ဒဂါမျိုးတကားတို့၌လည်းရေးထားရမည်ဟုတ်ပြီရပြီကျေးဇူးတင်အမှပဲရထားရအောင်အဲ့ဒီမှာဘုရားသခင်တေချာပြောတဲ့ဘုရားရဲ့ principle တမဟောင်းကျမ်းမှာဘုရားသခင်ကဣသရေလအမျိုးကိုရွေးကောက်တယ်ဓမ္မတိကျမ်းမှာအသင်းတော်ကိုပြောတာတမဟောင်းကျမ်းမှာဘုရားသခင်ကဣသရေလအမျိုးကိုရွေးကောက်တယ်ဓမ္မတိကျမ်းမှာအသင်းတော်ကိုပြောတာအဲ့တော့ဘုရားသခင်ကပြောတယ်ဣသရေလမျိုးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့မင်းငါပြောတဲ့ဂတိတော်ထဲမှာဂတိတော်ပြီမှာအလွန်ချမ်းသာပြီးတော့အလွန်ပွားများမယ် ကိုရင်ဖြစ်လာမယ်မာတီပလိုင်းဖြစ်လာမယ်တကယ်တိုးပွားလာမယ်အဲ့ဒီရဲ့နီးလန်းကဘာလဲဆိုတော့ငါပေးတဲ့ဂတိတော်တဲမှာကြီးထွားခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းနဲ့တကယ်ကိုအဲ့ဒီဟာကအလင်းအမြန်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်တဲ့ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့သင်ဖျားသခင်ထောက်ရဖျားကိုစိတ်နှလုံးအကျွေးမဲ့အစွမ်းတတိရှိသမျှချစ်ပါချစ်ပါအဲ့ဒီဖျားသခင်ကို စိတ်နှလုံးအကျွေးမဲ့အစံတတိရှိသမျှညံရှိသမျှဘဝမှာနှလုံးသားရှိသမျှနဲ့ချစ်ချင်းဟာဘလောက်တောင်အံ့ဩစရာကောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တိုးပွားများပြားခြင်းတိုးတက်ခြင်းရဲ့တကယ်လိုအပ်တဲ့မိတော့မိတ်ဆွေကျွန်တော်ပြောပြမယ် DMC တင်းတော့ကျွန်တော်စခဲ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်မှာစခဲ့တဲ့လူငယ်တွေခေါင်းဆောင်တွေညီကောင်မောင်နှမတွေအားလုံးကျွန်တို့မှာငွေကြေးလည်းမရှိဘူးအရေးချင်းတွေလည်းမရှိဘူးအဲ့ဒီချိန်တုန်းကစုကျေးစုတွေအစွမ်းစားတွေလည်းဘာမှမရှိဘူးအခုသာစုကျေးစုတွေ ကပလီအင်္ဂါနေ့ဆာဗစ်စရတဲ့အတွက်စာခံနေပြီကြွေးဖို့ဘာကြွေးရမလဲဆိုတော့ပတ်စံမရှိဘူးအဲ့လောက်ဒီအခြေအနေတွေအများကြီးရှိတယ်ငွေကြေးလည်းမရှိဘူးအရေးချင်းလည်းမရှိဘူးအားလုံးကသူမသားကိုမသားတွေကြီးပဲဘသူမှမသားဘူးအတူတူပဲအားလုံးကအခြေအလုပ်သမားတွေဖြစ်တယ်မလေးရှားမှာအလုပ်လာလုပ်ကြတယ် နော်ဟိုပတ်စံအနေငယ်ရင်းကြီးတစ်ထောင်ထောက်900လေးရကြတယ်အဲ့ဒါနဲ့မိသားစုစာဝင်နေရေးအိမ်လားကတွေဖြစ်ချင်းဒီမှာဒီမှာရှိတဲ့မိသားစုတွေပို့တယ်အများကြီးပို့ရှန်နေဆိုမိသားစုစာမရှိဘူးကျွန်တော်တို့အဲ့တုန်းကတိုက်စီစီးနိုင်နေဆိုတာကတကယ်နော်အဲ့တုန်းကတကယ်ကိုဆရာကြီးပဲတိုက်စီစီးတယ်ဆိုတာအားလုံးကတကယ်ယထာနော်ကားတို့လိုင်းကားတို့ပဲဒါတော့စီးတဲ့လူတွေစောက်စောက်ဆိုင်မှာဝယ်စားဖို့ဆိုတာအိမ
Pasam Shibi me Mapieso we may Papsikeja Lesro Payada King Nalona Chime Nyan Shidmyan Chikeja.
ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ရဲ့တိုးတက်ခြင်းရဲ့တကယ်အခြေခံအုံပြင်ကအသင်းတော်မှာရောက်လာတဲ့သူတွေကတခြားအရာတွေမရှိပေမဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့စိတ်အပြည့်အဝရှိခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီချစ်ခြင်းမေတ္တာကြောင့်မလေးရှားဆိုတဲ့သူများနိုင်ငံမှာအလုတ္တမဘဝမှာဖြစ်ပေမဲ့အခြေအနေမကောင်းပေမဲ့ညာတကောင်မှာဆုဝေးပေမဲ့လူ၁၀ယောက်လောက်အိမ်လေးမှာအိမ်ချင်းချင်းလေးမှာဆုခဲ့ပေမဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့မေတ
ဖျားသခင်ကတုံးပြီးတော့တဲ့တခြားလူတွေကိုဘာလို့ဖျားမှာတုံးတာလဲဖျားသခင်ကမျက်နှာမူဆိုပြီးလူတွေကပါဇက်ကနေချစ်တဲ့ချစ်တဲ့လူတွေပြတယ်မရဘူးညီကောင်စံစာကပြောတယ်တင်းဖျားသခင်ထောက်ရပြဆိုစိတ်နှလုံးကျွေးမဲ့ညံအစွမ်းတတ်ရှိမှန်းတဲ့ချစ်တဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီချစ်တဲ့အကြောင်းတတ်တည်ရှိတယ်အဲ့ဒါကပါကတိတော်တဲမှာအလွန်ပွားများလိမ့်မယ် ကျဖျားကိုချစ်တဲ့အသင်းတော်တွေကညာလို့မရဘူးအဲ့ဒီအသင်းတော်တွေကတကယ်နှလုံးသားအချင်းမဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့အသင်းတော်တွေကအမြဲတမ်းဖျားရဲ့ဂတိတော်ထဲမှာကြီးထွားတယ်ဂတိတော်ထဲမှာပွားများတယ်ဖျားကိုချစ်တဲ့အိမ်တော်တွေကမှတ်ထားညီကိုမတော်မလေးတကယ်အသင်းနှလုံးသားအချင်းမဲ့ဖျားကိုချစ်လောကအရာထက်ချစ်ငွေကြီးထက်ချစ်အဲ့ဒီမိသားစုတွေကအလွန်ပွားများခြင်းအလွန်တိုးပွားခြင်းအလွန်တိုးတက်ခြင်းမြင်ကုန်မြင
The children they would do that. I didn't want to see the cones only. I'm more on a piao chitty. The piaking out. Cones only. I'm more on a piao chipu, my dear. Any cones only. I'm more on a no machine at other meeting. No machine music. No machine attender. No machine ain't do ain't da. But they are but the chowney piaking and population. Any Piago, Mino, Chio, Nima, Bibu, Mino, Chitalo, Chipo, do a thing, Biamid. Mada, a deno, Totachi, and Slova Cheha. Piago, Chitem, Mitan, a Kura, and Taulong Union, Macabu. Eddie Chitem, Mitan, Manyamene, Celebi, or Taulong Union, Macabu. No Musa, no generation, no Athendari, no ma bow in it to the original Palopolezo. Piago, Chipo, then Bibulu. ตัวบรูทเนี่ยสิรอถ้าตัวอันตุผิดล่ะบ่เลยแม้งารุงารุตัดจั่วฉินนี่ฉิ่งแดงตรุเล่ฉิ่งบ่ฮู้บุญนี่กูมองมาดิมาจั้นซาติชาเปียวเลยตีนเวตาตะมีนี่กูจ้อซาตีนไปยามเลยตะจั้นซาเปียอิตระลิมุนี่เปียเมนูโกไดพยาโกฉิบิออกมากะเบเนเมนูตาตะมีนี่กูจ้อซาบิพยาโกฉิบโพตีนไปเลยสุยเนี่ยเมนูอ่ะกะดิรอปีดิมาเด้บ่ผิดมะเลยอลุนปัวมาเมอลุนโตตะเมเด้ ถ้าพยาธิกินนี่แหละแต่ฉันรู้ดีวีเอ็มซีอะเต็นเนาะฉันรู้ดีตันบูท้าจีเนี่ยฉันรู้ดีโตเตชีเนี่ยหลุดเวชถ้าอะคุมาปาวินเนี่ยดูดีอะยินปาวินเนี่ยดูดีโอเลยเปลี่ยนรีมายด์ลงตาอะคุมาปาวินเนี่ยดูดีโอเลยฉันรู้บ้าจ้าวเอาเมียนลาดเลยสุดเลยเอาเมียนจีอี้เมียกูตีเสียจีน่ะแล้วฉันรู้ว่าพยาโกโกไรน์ชิกเขยิบมากับเขาสองเนี่ยพยาโกชิปูตัวฉันรู้ดีโฮมเซดูเฮงโฮมเซดาริโอเต็มเบเกจ่า ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဇိုင်းဘောရှစ်တွေကိုသင်ပေးခဲ့ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နောက်မျိုးဆက်ကိုသင်ပေးခဲ့ကြတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုကကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကိုဘာဖြစ်စေလဲဆိုအဲ့ဒီဖျားကိုချစ်ချင်းကိုယ်တိုင်ချစ်ချင်းနဲ့ဖျားကိုချစ်ဖို့သင်ပေးခြင်းအဲ့ဒီတက်ကြွတောက်လောင်တဲ့မိတော့ဟာအသင်းတော်တစ်ခုလုံးကိုကူးဆက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမိတော့ဟာကျွန်တော်တို့ကိုတေးတေးလေးကနေပြီးဒီနေ
no in a piapesi, Pachole, good and Piago Chipido, Piago Chimme Musadio, Tinjabi Jimpy. That's the way, Chapman. Chapman, when you go on money, Militia de Noma Sabido, comes only, Pau in Ekam, Luida Mohobu. Truly, at the Noma Crusade, you look there. The Lazalo Sazia Machantabe, the Lazalo, Piao Chippy Peter, the Miahishi. You know what, the Lumia Lem Ho, the Nanda Kulo Busui, the Lumia Lem, which I know my fan reason Lemishi, the Cuckoo Keys and the Cuckoo Sabo, the Nanda Cuckoo Lobo, the Bambo, which I know a season, the Cuckoo Lobo, Muichi, the bit Gonzo Mine Pau, Neduria, the Lazalo Pedia Dudishi. The chosen in Tanen Long Long Ain on Pasama Pona in law, Payago, Chit and Mitan, Shitamia Pau in Edri, chosen eight on Oyare, no, Niaba Homse Lare, Manacha, a look down to Wailushi, the Mep Kanakuya
ไอ้สัจฉินนี่อารมณ์แท้พญาโกฉิฉิมิตรตามาตอกหลองในด้วยอโพกะเปิโลเปิมันไม่ติดหูงวยจีปาวินดาโหละกုံตัวเลยโหลไม่คันซาวพญาโกฉิแท้มิตรตาเนี่ยตอกหลองจริงอ่ะดีอะเต็นน่ะโหจีทวาสิเลยแต่หยอกฉินสีดันเนี่ยพญาบ่ฉิแท้มิตรตาจะต้องนี่ก็มองมาไอ้ห่ากะเราบาผิดสิเลยซะจีทวาสิเลยเจ้าอะเต็นน่ะโหจีทวาจริงหลัวสนนึกก็เปลี่ยนจีได้คํามาเราบาตุ้ยอ่ะเลยซะรอสนนึกเนี่ยมา အမှုတော်ဆောင်နေဆမဆာရာမဆာရွေးเนาะတကယ်ကိုစင်ခုံမှုတွေအများကြီးကြုံခဲ့တာပါဖျောက်ချစ်လို့အခွင့်အရေးပေါင်းမြောင်များစွာအဆုံးရှုံးခံမိသားစုလိုက်ဆမဆာရာမိသားစုမိသားစုလည်းအမေရိကသွားမယ့်အခွင့်အရေးကိုညင်းလိုက်တယ်ဒါလူတိုင်းမတ်တဲ့အိမ်မှာလူတိုင်းသူတို့ကိုယ်တိုင်အမေရိကသွားဖို့တဒီမလေးရှားကိုရောက်လာတာနှစ်ပေါင်းများစွာထိုင်ဆောင်နေတာငွေချေးပေါင်းမြောင်များစွာအကုန်ခံခဲ့တာဒါပေမဲ့တကယ်အခွင့်အရေ
ပြီးတော့ ရွေးချယ်ခဲ့တယ်။ ဘာလို့ရွေးချယ်ခဲ့တာလဲ? အဲ့တော့ကလူလေး 15 ယောက် အယောက် 20 ပဲရှိတာ။ ဒီလိုမျိုးထောင်ချီမှာဆိုရွေးလို့ကောင်းတာပေါ့။ 15 ယောက် အယောက် 20 လေးမှာ ဘာလို့ရွေးတာလဲ? ဖျားကိုချစ်လို့ရွေးတာပါ။ အဲ့ဒီဖျားကိုချစ်ခြင်းကပဲ အချာတော်သူတွေကိုစက်ကူးဆက်စီပြီးအဲ့ချစ်ချစ်ဘုရားကိုချစ်ချင်းတောက်လောင်ခြင်းကပဲဒီနေ့အတင်းတော်တိုးတက်စီတယ်ကျွန်တော်ချစ်တော်ညီကောင်တို့မှာလေကျွန်တော်အားပေးခြင်းနဲ့ကျွန်တော်မိသားစုရဲ့တိုးတက်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီကာလမှာလေစိတ်နှလုံးအကျွေးမှာဘုရားကိုချစ်ခြင်းရတယ်လှုပ်ဝဲချက်ပဲမိသားစုတိုင်းအားလုံးဂတိတော်တဲ့မှာတကယ်အလင်းအမြန်တိုးတက်ပြီးအောင်မြင်ပြီးကောင်းစားပြီးတကယ်ဘုရားသခင်
ကျချင်းတော့ရုတ်ခနဲ့မပေါ်လာပေမဲ့ဒါပေမဲ့ဆယ်စုနှစ်တစုမှာတော့ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့တကယ်ဖျားကိုချစ်တဲ့သူတွေဖျားအမြဲတမ်းကောင်းကြီးပေးတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်အဲ့လိုပဲချက်ပဲဒီမှာဒီတရားဟောရကျန်ခန်းကြီး 68ပြီတော့ချစ်ချင်းမေတ္တာတွေမှာတောက်လောင်နေတဲ့သူတွေပြီးတဲ့ကမှာသူများကိုကိုယ့်ရဲ့နောက်မှာရှိတဲ့သူကိုယ့်အနားမှာရှိတဲ့သူတွေကိုဖျားကိုချစ်ဖို့သင်တန်းပေးတဲ့သူတွေချစ်ဖို့တကယ်ကိုတွန်တင်နိုင်တဲ့သူတွေအတင်းတော်ဟာအမြဲတမ်းမှတ်သားညီကိုမော်တော်မားတယ်ဘယ်တော့မှသူများမခံစားဘူးတဲ့ကိုယ့်ရဲ့စူးစမ်းမှုနဲ့မရနိုင်တဲ့ကောင်းကြီးတွေအောင်မြင်ခြင်းတွေဟာအမြဲတမ်းသူတို့ရဲ့ပ
Gong Zaw Lin Aung Sabi, Atenda Ti, Sally Dari, Yau Chin Zai, Payago, Chitte, Ayane, Tetua, Taulong Niluba. အောင်မြင်တဲ့အတင်းတော်နဲ့ဆုံးရှုံးတဲ့အတင်းတော်ဘာကွာလဲဖျားကိုချစ်တဲ့လူတွေညားစွာပါစနစ်များများစုဝေးတဲ့လူတွေအတင်းတော်မှတ်တာအဲ့ဒီအတင်းတော်အမြင်တမ်းတိုးတက်တယ်လူတော့မြင်ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လူမြင်ရတယ်မှာဖျားကိုချစ်တဲ့ပါစနစ်ကနေရင်အဲ့ဒီအတင်းတော်ကတိုးတက်မှုအမြင်တမ်းနေတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကကားတွေလီနေကြည့်လိုက်တို့ကလောင်စာစီကပေါက်ကွဲအားနဲ့သွားတာ အဲ့တော့လောင်စာစီရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့လောင်စာစီကိုပေါက်ကွဲအားနဲ့အင်ဂျင်ကတခါတယ်နော်အရှိန်နဲ့ထွက်သွားတာအဲ့လိုပဲဖျားကိုချစ်တဲ့မြစ်တာများများရှိတဲ့သူတွေကအမြဲတမ်းပေါက်ကွဲအားများတယ်အမြဲတမ်းတိုးတက်မှုနဲ့အရှိန်အမြဲတမ်းမြင့်တယ်ကြောင့်အသင်းတော်တပါးမှာလူဘလောက်များတယ်ဆိုတာရေးမကြည့်ဘူးပိုရေးကြည့်တာပါလေဖျားကိုချစ်တဲ့လူစိတ်နှလုံးအကျွေးမဲ့ချစ်တဲ့လူများဖို့အရေးကြီးတယ် အဲ့ဒီဖျားကိုစိတ်နှလုံးအကျွေးမဲ့ချစ်တဲ့လူများတဲ့အသင်းတော်ဟာတေချာပေါက်တေချာပေါက်အလင်းမြန်ကြီးထွားလိုက်မယ်ဖျားကိုချစ်တဲ့ပါစနစ်များတဲ့အင်ကောင်မိသားစုတွေဟာတေချာပေါက်အလင်းမြန်ကြီးထွားလိုက်မယ်နားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေပြရိတ်ကျမ်းမှာဒီလိုပြောတယ်ပြရိတ်ကျမ်းခန်းကြီးနှစ်အငယ်တစ်ကနေပြီးတော့နောက်ပိုင်းကိုဖတ်စီခြင်း ਨੇ ပရိကျန်ခန်းကြီးနှစ်အငယ်တစ်ကနေပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျေးဇူးကြီးဖတ်ပြပါဤဖက်မျိုး၌ရှိသောအသင်းတော်ဤတမန်ကိုဤတို့ရေး၍မာလိုက်လော
Leia Lenai, Jay Conolo, Gan Yui, Shui Miku, Conolo, Lenai, Dwala, to eat a main doga, then Chin Chin Chin, Pimbanza, Low Sound Chin, Tikan Chingo Nati, then the Matiaro to do Lamakana and Jango Lagao, the man of Mohobe, the man of Pit Yang Sound or to do go Sisi, Le Piaro to Pitti who Tijango Lagao, Candine Pizong Yui, Nga eat na ma chow, Sinye Kan Yui, Amasho Jango Lagao, Nati. Two dollar tindi, she uswado, chichimita, yobi who, then I appeared in sia, she, amayatayam. Timaji, Ipadimashi at the nobure. Mean lotari, alunga did it. Pimanari, kaune a chinchinari, nana majo, sinye kami, amashorari, mean pigare a pokari, mahode yao, lemakanari, nga did it. Tame elia de no, piacabolo, tabi met the kube, mean she umita, yobi. Losa Moody, your daughter, Mobu. Pika Moody, your daughter, Mobu. A ye chinny, your daughter, Mobu. Three a better ye. Pisa de Apokari, your daughter, Mobu. Payo Dorale. Payago, chitty, sing along a dreamer, chitty. A she umida. Sabi Payago, chickasa. Get in chin yagasa, Payago, digasa. Payane Patabi Yeshulu Koyin Oma Atema Yinkong Damiami the case you to be nyata council let the go near so lenny and you to be payato bamaso low mesure the gate kanzaje the gego shinkong damiane chichimita any mita minimum baby got you sure mita machine on your dohabi Matani go on a money did it atino ma A ye chini Yorata Atenoma facility de Yorata Atenoma A saw young appearance in Yorata Payago chitte mita Yora Chauxia de Gona. Take on the yo. General DUMC Ateno. Send a name, General. Dine General Divo Yaularaga. Generia Ziplema Ateno yet Nalonga Ziplema. Yonchi Duria Ziplema. Sally Daddy Nalongama. Payago. တောက်လောင်နဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီစနစ်အချင်းတိုးတိုးလေးအတွင်းမှာဒီနေရာရောက်လာတယ်ကျေးဇူးတော်ပဲဒါပေမဲ့ရှေးဆက်သွားရမယ့်နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘာပဋိဌာအမလဲကျွန်တော်တို့ဘာကိုတန်ဖိုးထားအမလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဖရာကိုချစ်တဲ့မေတ္တာကိုအယောခံလို့မရဘူးဆိုတာသိဖို့လိုတယ်ငါတို့ဆက်လျှော့လို့မရဘူးဖရာအောင်ငါတို့တင်တော်တို့ကောင်းကြီးရပြီပဲငါတို့ဟုံးဆဲတို့မရဘူးအတင်းတို့
Now, Diaba, she udo a chingo, chima, tum ho, ten shiado nadi alemian lami, now dam yalin, ten miguago, niama, shwimi. Payago, nalonga a chime, machetoin, eri ateno, eri midazu, eri luye, abadaga, ba, shui kayam lesro, miqua, a shui kalim. Payago chite, say, jue doye, payachan rubma tare, miqua, spiaking a shui blalim. ကျွန်တော်တို့ကဖယားကိုချစ်တဲ့မေတ္တာထဲမှာဆက်ပြီးတော့အရှိန်နဲ့တောက်လောင်နေရင်ဖယားကကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဘာတင်ထားလဲဆိုတော့ဖယားသခင်ရဲ့မိကွက်ကိုတင်ထားတာဒါဆိုရင်မိကွန်းရှိတယ်ဒါဆိုရင်မိကွန်းရှိတယ်အဲ့ဒီမိကွက်ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တက်တာမှာဘာဖြစ်မှာမဟုတ်လို့လေအဲ့ဒီမိကွက်ရွှေ့ရင်ကျွန်တော်တို့တက်တာမှာဘာဖြစ်မှာမဟုတ်လို့လေဒီနေ့အတင်းတော်တော်တော်များများဟာဖယားကိုချစ်တဲ့
ရှစ်ပလင်ကမီးတောက်နေဖို့လူတွေလို့ပြောပါတယ်တော့ကျွန်တော်တို့ဘုရားကိုချစ်တဲ့ကဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ဘဝတွေမှာဘာထည့်ပေးလဲဆိုတော့မီးခွက်ထည့်ပေးတယ်အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဘဝကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေမှာဘုရားသခင်ပေးတဲ့မီးခွက်ကတောက်လောင်နေတယ်အဲ့ဒီမီးနဲ့တောက်တဲ့မီးခွက်ကဘယ်မှာပဲရှိတာလဲဘယ်အသင်းတော်မှာပဲရှိတာလဲဘယ်မိသားစုမှာလဲရှိတာလဲနှလုံးသားအချင်းမဲ့ဘုရားကိုချစ
Eddie Long needed Miko Shuri at Debega. Shiplema, Minyan Dores, where Debega, Payama Ching with Dobu, Paya Ainia, Matonovu, Payaki, Eddie Machido, where Debe. The Joe General Boadema, Long needed Miko Payaki and Ted Hara, Minchinesui, Eddie Long needed Mikone, Sato Hachinesui, Payago Chitte Mitao, Sholo Romeo. The two other sins are in our Toby, Pimami Muros on Lechabi. Alo show me, piana nengan awak bawa nak show me. Tapi kalau ada alo show lah, tu apa? Ayam pemain ni lo balu kanzal lah, ayam alo lono lo kanzal. Payahu cide mida yau dua lo. Payahu cide mida si dua lo. Niam ayah ini lagi umur saya bu. Si demi aku umpaya ini lagi umur saya. Sebo tu terang bu, kubu bu, sebo lo terjun. Ada payahu cide mida, tay song yang dia dua. Payah tu bama solo cina dulu. พยาโกฉิเตมิตรตาย่อไปสู้ยิงอาจารย์พยาเช็ดยามญาล่ะเจ้ามาดาจรุอตินโนดิสะเนเนมาชิสะตัวชีซองเนกาลาดิจรุอตินโนเอตัมบูทามุเนอะดิพยาทะคินปี้เดมีกั่วเสร็จละตอกหลองนี่บูตัวกะอี้ชีซองอ่ะบาเลยสู้งารุอตินโนอตินดาดิกาวซองดิเบ่หมอบูเซลีดาดิเบ่หมอบูอตินโนอตินดาเตี่ยวชิ้นซีดาดีเวมซีมาปาวินเนตุดิมิริกันเมกามาปาวินเนตุเตี่ยวชิ้นซีดาดีดีมีกั่วเสร็จชิเนบูละตาวินชิเดดีมีกั่วเสร็จตอกหลองนี่ทุนเนมบูดิญิปลิเยมีมะเห
Yemen Baria Piao Machipuzui. Payadakinga, Kaunzon, the yaw, Sally Dario Vecchito, a thin or the cool one, Paya cooking and gavida, a bin or the cool one will choke in a chito, a cook don't yet, Payago, Chichimpamana, a dream at your neighbor, a yee. You know what? Then on Sagas, I say, Yoshi, say, Yoma, go yoga payao chide, Pintangere, the Yoga be sailly, Tagebaro. Ha, I don't want Piago chide, Parsinega bale, goze, I know Piao chicken. The Maco did not town chide. May I did not tauma, Chow yaga Piao machibu, Lia vechido, General Babidole, Chow say yaga, I know Piao machido, Lise, Jodobi, Lubem yala, Piao chide, Pana Yodobi. I you know a goze yak I know chit at denoha. I go lubem yala bido, payago chitep managa. Atena tawatauma, a muro sound tawatauma machido buzu, chenarua 100% abione, tawatau machido. Chocheno abigene, sali da regional abigene. Then salmon barrio, payago chipu, then be zamba. Nyamia then zamba. Chenaria abim who arabi, just sali da re ten bida. The charge of Mohu, then go Payago Chipu Timbi, Payago Chiteswa, then Ambido Yare. Tayahoya Chago Pachiba, then no Tata Mido, Josavi Tim, Ama Tiny Letty, Kayito I Letty, Ain't Nay in on Dene, Bow Bow Diamal, Payago Chipu Timbi Yame. Chanza Tin, Nogabado Tina, Chanza Tina, Tayahora, General Atika Mohu, Atika Bale, Honey Pioni, Ton Tinchi Alua, Payago Chipu. တင်ခြင်းဖြစ်ရမယ်နားရှိတော်သမီးတွေကကြားပါစေတကြောင်တကယ်လို့မြတ်ဘုရားကိုချစ်တဲ့ပမာဏရော့လာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရှိတ်သွားတဲ့အခါမှာစန္ဒနစ်ကနေပြီးတော့ဆန်ဟန်းနဲ့အနည်းနဲ့ဆက်သုံးဆယ်မှာဘုရားကိုချစ်တဲ့ပမာဏရော့လာဘုရားကသတိပေးတာအေးဖတ်မြို့မှာရှိတဲ့အသင်းတော်ပဲသတိပေးတာမို့အသင်းတော်တိုင်းကိုဘုရားကသတိပေးတာဘယ်အသင်းတော်ရဲ့မျက်နှာမှာမှတ်ဘူးအသင်းတော်တိုင်းဘုရားကိုချစ်တဲ
Shoba wutu. Akanji nesaku ngetong. Shoba wutu kanji nesaku ngetong. Toka piyarki mikwadi nga gaombo ma tunli di piwi. To lingo nga ami piwile. Maito iyanai shao toa nai. Nashi to tumi dika chaba se. Tima yoba piyora shinshin le. Yoba wutu dema. Papiole. Piyarki ya mikwa ka nga apo ma shide atuate. Ngaboma tone ni de ngadi maito ajama mau mai ni de ajati maro ngabalo ni lele ngatuala ni ne ngachin ni ne ngaslo shana ni ne ngaslo saunu yare bajao le piaye tau lao ne mi kwa shilo eri tau lao ne mi kwa go pelai bi soye eri ateno ga papi toa bile mau mai tema tu kurai
any mom might tema, Bahama Malone. A shame out on Yamatido. A shame, a chinchilla, closhilla, docashilla, two material, two corain lamp out on a bachelor, Payadiki and Miqua, Tolin, it a Miqua Machidolo. Mom might chin up the Namo. A mom might tema, toilare, ateno, shunchi to meet Asria, Payadiki and meet on Machida Pepana. Loga yam maunawe. Hold on the amount, a cool amount, and now lem mom. I mean, any mom might tell my toala, low shana in Buddha, Ateno, Piataki and Miqua Lure. Now she told me the Gajabasi. Did it know toala, low sound in a bachole? Piataki and Miqua Joe. Any Miqua got your rope, my Babylon Tidale. Payago, no longa a trim at Chillo. Payago, no longa a trim at Shallow. Payago, no longa a trim at Coquelo. Any Miqua got your rope, my sheet. တော့ကျွန်တော်အတင်းတော်တွေဖျားကိုမချစ်တော့တဲ့အတင်းတော်တွေကအခုချိန်မှာလမ်းပြောင်းနေပြီဘာဆက်လို့လို့လို့မှမသိတော့ဘယ်ကိုဆက်သွားလို့သွားမှမသိတော့ဘယ်လိုဆက်ပြီးရက်တီးရမှမသိတော့ဘာကြောင့်လဲတခြားတော့မဟုတ်ပတ်စံမရှိလို့မဟုတ်ဘူးညီကောင်မောင်တော်မားတွေအရေးချင်းမရှိလို့မဟုတ်ဘူးညီကောင်မောင်တော်မားတွေသူတို့မှအစောက်အဦတွေမပိုင်လို့မဟုတ်တော့ဘူးသူတို့မှဘတ်ဂျက်တွေမရှိလို့မဟုတ်ဘူးသူတို့ကိုကူညီမဲ
Chapasi. Did he Yonchi Yochinzi that you know are beaching him? Generally, a thin old dwell. A Yochinzi than Yiji. Pardo Yiji Dale. A Yochinzi de Pawiame Kanashi. DUM Sima Athena Pshi de Yochinzi de Pawiame Kanashi. Pigere Kalama Pawin Sekere Athendari Alwa Tawin Chile. Low Sound Kere, Titi Yolari. Home Sally Dari, Tawin Chile, Titi Yolari. Through Piago Chite and Nina Kane Saka de Titi Yolari. That may send a negane, a sheet to Abudra, Dimashi at Yochinzi Danga Yiji. Any machine at not the town, so the town long of Payago, sing long a trim at Chile, the people Yiji. Payago Saka de the people Yiji. Payago Nalona Jimmy Shared with Yiji. Any Yaga at the end of my Piata can be the Mikone and Yaipata Mushire. Tiyong siya tiyak we piyao chilo miyao. Amuro sao ni be piyao chilo miyao. Lu dang piyao chiyam. Kripto ye koi inga pide tiyao chinzi dang piyao chiyam. Tiyo chano su taone. Di semenita po sao peke de piyao chano su taone. Chano di atenoa di semenika ni chi sao jinti. Atenda tiyao chinzi ya na longda achime piyao chite du di tibo chano su taone. Chino ye su taong jaga atenda tiyao chinzi dae chue wabu jamma bu kaunza bu taide eini shibu te payago na longda achume chite di tibu chino su taong ne. Ta cha yi chine machine ni kuyuma saibu payago chite na longda shin chine de. A chino ye su taong jaga. Na shi dhoto midi ka cha baase. Eri payago chite duri suwi la bi soye. Payago chite duri atutu ateno ma jau la bi soye. Payago chite duri atutu kwa non su yon ne bi soye. Mata payaye mi dao jau. Di mao mai de loka ma alento ne mi paama so lo yere. Paama so lo nai ne. Na shi dhoto midi ka cha baase. Tini ateno ri sal. ပါလို့လို့လို့မှမသိတာအဲ့ဒီမိတော့မရှိတော့အဲ့ဒီမိတော့မရှိရတရားခံသည်တခြားကြောင့်မဟုတ်ကိုဗစ်ကြောင့်လည်းမဟုတ်နိုင်ငံရေးကြောင့်လည်းမဟုတ်စီးပွားရေးကြောင့်လည်းမဟုတ်ဖျားရဲ့အပေါ်မှာထားတဲ့မေတ္တာကြောင့်နားရှိတော်သူမိတ္တကကြားပါစေဒုတိယချက်ကြည့်အောင်ပထမချက်ဖျားတခင်ကိုချစ်တဲ့မေတ္တာတောက်လောင်နေဖို့လိုတယ်ဒုတိယချက်တမန်တော်ဝိဓုခန်းကြီးတင့်အငယ်ရှိကြည့်အောင် ထို့သောမရှိတော်လဲတင်းတို့အပေါ်တို့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်တော်အခါတင်းတို့ဒီတကိုးကိုခံရ၍ယေရုရှလင်မြို့မှစတော်ယူဒာပြည်ရှာမာရိပြည်မြေကျူးဆွန်းတိုင်အောင်ငါဤသက်သည်ဖြစ်ကြလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော်မူ၏။ဒါကယေရှုကားတိုင်းမှာအသေးခံပြီးတချို့ခံပြီးတိုးရနေမှာထမြောက်တယ်။အဲ့ဒါပြီးတဲ့အခါမှာတမန်တော်တွေနဲ့နော်ရှစ်ပေါင်း 40 နေတယ်ရှစ်ပေါင်း 40 ကိုထင်ပြတယ်နောက်ဆုံးတန်ရင်တော်မှာကောင်းငင်ကိုတက်သွားတယ်အဲ့ဒီကောင်းငင်မတက်ခင်မှာသူ့ရဲ့မဟာစေခိုင်းချက်သူ့ရဲ့တကပါလုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့ယူပါရုံကိုချပြတယ်ဒီယူပါရုံအရေးကြီးပါတယ်မဟာစေခိုင်းချက်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်တကယ်ကြီးမားတဲ့ယူပါရုံလည်းပြောလို့ရတယ်အဲ့ဒါကိုမဿဲခန်းကြီးနဲ့ဆက်ရှိမှလည်းပေါ်ပြတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာမာကုစာချုပ်မှလည်းပေါ်ပ
Then you toy Lumuda, not a baby Siba, Camino Taro Tanshino, Winino Namane, Bedizan Biba, no, Ewingli Yahova, Nasori Mount Toba, Saturday Mahasi Kanja, General Along the Day, the Gate Chimare Payaya Mahasi Kanja, Tinia Malay Yeshuga, Kawin Takanima, the Peros, no, Elmashi Naya Maka, Tago Mine Naya Makao, Bamalesuro, Jerusalemani Sabi, Judah Bi Shamari Bi, Meji Suntao, Naita Tipeme, Adebea Balesuro, Naya Ewingli Yago Hobido, Diniagani, Ushide Niagani Bido, Meji Sunti, Ewingli Yago, Tagune, Tati Camido. The bed of Muito Chingo, Lopa, so we do. Do you not loan down it? Do you Mahasi Mangayo? He's sure the bed of the punch up later. The bed of the punch up. Yachinaro Atenori Loga Majeti, the Yuzeshibare. General Nigo Momata Yachinzi die. DUMC Ateno Miji Mashia, the Yuja, Jubayon Shibare. Any Jubayonga Bale. Crypto go Mati did it today. Crypto account machabre do they go? Ewing get it ya hobby do. Eddie do the pionle lare do they go? Crypto yet the bed or pitching muitopo. And I got lutamure mobu, the nangan emobu, lumio de ga, nangan de gago, general looks on wood. And I piata king, maha, a mudom yellow lampier there. Yo, Nico Monomari. Tota de ateno. Conchi yare ateno. Piata king, a tomb beauty atenoa. ဒီယူပါယုံရှိဖို့လိုတယ်ဒီကောင်းကင်ရဲ့ယူပါယုံရှိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီကောင်းကင်ရဲ့ယူပါယုံပေါ်မှာဖျားသခင်ပေးတဲ့ယူပါယုံမှာတောက်လောင်နေဖို့အဲ့ဒီယူပါယုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးအမြဲတမ်းတကယ်ကိုပြင်းပြတဲ့ဆန္ဒပတ်ရှင်းနေဖြစ်ဖို့လိုတယ်အမြဲတမ်းအဲ့ဒီယူပါယုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြဲတမ်းတက်ကြွနေဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအသင်းတို့ရဲ့အမြဲတမ်းတိုးတက်တယ်2009ခုနှစ်မှာမ
မဆာရာရဲ့အိမ်မှာဆမဆာရာဥဆောင်ပြီးစပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဧည့်သည်အနေနဲ့သွားတာပါ2008ခုနှစ်မှာကျွန်တော်မလေးရှားစင်ကာပူစရောက်တယ်2008 February မှာစရောက်တယ်2008 October မှာတစ်ခေါက်ပြန်ရောက်တယ်ပြီးတော့2009 January မှာတစ်ခေါက်ပြန်ရောက်တယ်ပြီးတဲ့ကမှာ2009ဒီ October မှာကျွန်တော်မလေးရှားသွားဖို့အတွက်အစီအစဉ်ဆွဲတယ်စင်ကာပူမလေးရှားပေါ့singapore သွားမယ် malaysia သွားမယ်အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီ october မှာသူတို့ကလည်းဟိုမှာ home stay ဆိုင်အဲ့ဒီ home stay စတာတော့ကျွန်တော်ကမသိဘူးသူတို့ဘုရားသခင်ဆက်မဆာတော့နှိုးဆိုလို့သူတို့ home stay စမှာတော့သူတို့အိမ်မှာဘုရားကွပြုမှာတော့ကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ home stay အစာပြုတဲ့အချိန်မှာတော့ malaysia မှာ home stay စရဲဆိုတာဘာမှမထူးဆန်းဘူးဒါလိုပဲကွပြုကိုကွယ်နေကြထုံးဆန်းမယ်ဒါပေမဲ့ထူးဆန်းတာအဲ့ဒီတစ်ခေါက်ကျွန်တော် 2009 ခုနှစ်မလေးရှားကိုသွားမယ့်အချိန်မှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ထူးထူးဆန်းဆန်းကျွန်တော်ရန်ကုန်ကနေပြီးတော့စင်ကာပူမှာတနင်္ဂနွေတရားဟောမယ်စနေနေ့ရန်ကုန်ကထွက်တယ်ပြီးတော့တနင်္ဂနွေတရားဟောမယ်ပြီးတော့ကတနင်္ဂနွေမလေးရှားသွားပြီးတော့เนาะအဲ့ဒီသူတို့ရဲ့အင်္ဂါနေ့ service မှာပါဝင်မယ်သူတို့ရဲ့ home service မှာပါမယ်ပြီးအမှဖိတ်တဲ့အသင်းတော်တွေသွားမယ်အဲ့လိုကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်ဆွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တောင်ကြီးကနေအဲ့တုန်းကကျွန်တော်တောင်ကြီးမှနေတာတောင်ကြီးကနေရန်ကုန်ဆင်းလာတယ်အဲ့တော့ရန်ကုန်ဆင်းလာပြီးတော့စနေနေ့အဲ့ဒီကနေတခါတည်းစင်ကာပူသွားမယ်ဆိုပြီးတော့လုပ်တယ်အဲ့တုန်းကမြန်မာပြည်မှာနိုင်ငံခြားထွက်ရင်အခုလိုထွက်တဲ့ဗီဇာရှိရင်ထွက်လို့မရဘူး ဒီဖောင်းဆိုတဲ့ထွက်ခွာရနော်ဆိုင်ရွက်တရက်လို့အဲ့ဒါကမြန်မာငွေ200ပဲကုန်အဲ့တော့အဲ့တုန်းကအဲ့ဒါကိုအင်တာနက်ဆိုင်ထဲကလုပ်ပေးတယ်ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါနဲ့မိတ်ဆွေတယောက်အင်တာနက်ဆိုင်ကိုအကူညီတောင်းပြီးတော့လုပ်ထားပေးပါကျွန်တော်ကတောင်ကြီးရလာမယ်ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီအင်တာနက်ဆိုင်ကနေပြီးဆိုင်ရွက်ယူပြီးသွားမယ်ပေါ့ဖြစ်ချင်တော့အဲ့ဒီအင်တာနက်ဆိုင်ကဆိုင်ရွက်တော့လုပ်ထားပေးတယ်အဲ့200တန်းဘန်ချလန်ဘန်ကထုတ်ပေးတဲ့စာရွက်ကိုစတပလာနဲ့ညှက်ပြီးကျွန်တော်ကိုပေးလိုက်မှမိခဲ့မိပြီးတော့မပေးတော့ကျွန်တော်ကလေစိတ်ရောက်တော့ immigration ကြီးကကျွန်တော်ကိုရစ်ပြီပုံမှန်ဆိုရင်ပတ်စံပေးလိုက်200ပဲလေညှိလိုက်ရင်အဆင်ပြေဒါပေမဲ့အဲ့တခေါက်ကလူကြီးလမ်းကြောင်းရှိလို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုပေးမသွားဘူးဟာကျွန်တော်လည်းတောင်းမှန်တယ်စုလည်းတောင်းတယ်အဲ့ immigration မှာဘလို့မှညှိလို့မရရုံးကန်လည်းလူကြီးအစင်းစင်းနဲ့တွေ့တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်လည်းတော့အာတခါလေစုတောင်းနေအမျိုးမျိုးနဲ့စုတောင်းတာပေါ့လေလေရင်ုံလည်းအမိတ်ပေးတယ်ယေရှုနာမ၌နော်ဒီလေရင်ငါမတက်မချင်းလုံးဝမထွက်ရအောင်ဘိန်းနေလည်းတခါလေနော် engine တွေရောဘိန်းနေရောယေရှုနာမနဲ့ချီနှောင်းနေနော်ကောင်းကင်တမန်တွေလည်းအမိတ်ပေးတယ်အဲ့ဒီလေရင်ကိုလုံးဝမထွက်ခိုင်းနေဆိုရင်ဆက်နိုးလို့မရအောင်လုပ်ထားတခါလေအမိတ်ပေးလိုက်တာအန်ဝေါ်စီကဘလောက်ကောင်းလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာအဲ့လေရင်ကပုံမှန်ပြန်တက်သွားတယ်ကောင်းကင်ပေါ့ဘာမှမဖြစ်
ဟာကျွန်တော်လဲစိတ်တွေဆိုးတာဗောလေနော်အဲ့ဒီအီမီဂရေးရှင်းလူကြီးတွေလဲစိတ်ဆိုးကျွန်တော်ထင်တာတော့ငါလေးရင်ပေါ်မတက်မချင်းဒီလေးရင်ထွက်လို့မရဘူးကြိထားဆိုပြီးတော့အကြီးကြီးအမိတ်ပေးတာယေရှုနာမနဲ့ဒါပေမဲ့လေးရင်ထွက်သွားတဲ့ခက်တိတိပဲအဲ့နဲ့စိတ်ထဲမှာဘလို့စဉ်းစားလာလဲဆိုတော့အော်ဒီလေးရင်မှာငါမပါသွားဘူးဆိုတော့လေးရင်များပြတ်ကြမှာမဟုတ်လို့ဘုရားခင်ငါ့ကိုထားခဲ့တာလား
ဟာအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကပြန်လာတာပေါ့ရန်ကုန်လေးစိတ်ကနေပြန်လှည့်လာတော့တိုက်စီငါတော့ဟာတိုက်စီသမားလည်းเนาะကျွန်တော်ကစင်ကာပူသွားမယ်ဆိုတော့ကောင်းကောင်းလေးပါတွေဝတ်ထားထုတ်ဒီပါတွေနဲ့ဆိုတော့စင်အဲတိုက်စီသမားကျွန်တော်ဟာအကူကဘယ်နိုင်ငံလာတာလဲဆိုတော့ဘယ်နိုင်ငံမှလည်းရန်ကုန်ကနေပြန်လှည့်လာတာကျွန်တော်ကเนาะတချို့ကလေးစိတ်ကဆိုတော့ထင်ကြီးတာကျွန်တော်အဲ့နဲ့သူ့တို့ဘယ
တယ်ကိုရောဘယ်လိုလုပ်တာလဲအမြဲတမ်းဘာမဆိုအဆင်ပြေတယ်ဆုတောင်းရင်နမိတ်လက္ခဏာပြည့်တယ်အဲ့ဆာရွက်ကြရင်တော့ဘုရားသခင်ကတာဝန်ယူတတ်သိခံချက်ဖြစ်ရမှာဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ပြန်လှည့်စီတာလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဆုတောင်းချက်တွေဘာလို့ဘုရားခင်နားမထောင်တာလဲဆိုအချီးကျစ်ဘုရားသခင်ရဲ့စကားပြောတော့အဲ့ညမှာဘုရားသခင်ကကျွန်တော်အခန်းထဲမှာကြွလာပြီဘာပြောလဲဆိုတော့ငါမင်းကိုမလေးရှားနိုင်ငံကိုလွတ်တာငါအဲ့ဒီမလေးရှားကိုသွားတာတခြားဆရာတွေတခြားလူတွေလို့မသွားစီခြင်းဘူးတရားဟောမယ်သူတို့ပေးတဲ့အလှငွေယူမယ်သူတို့ကြွေးတာတွေစားပြီးတော့ပျော်ပျော်ပပနဲ့ပြန်လာမယ်အချိန်တန်သူတို့ခေါ်ရင်သွားမယ်အဲ့ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ငါမသွားစီခြင်းဘူးတဲ့တရှင်လုံးရင်တော့ပြောတာကျွန်တော်ခန်းထဲမှာဟာကျွန်တော်လေလေရင်နောက်မပါသွားလို့စိတ်မကောင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုမှဝိညာဉ်တော်ပြောတော့ကျွန်တော်အယံအောင်တယ်ကျွန်တော်ထင်တာတော့ဒီလေရင်ဘာဖြစ်လို့နောက်ကျတယ်လဲဆိုတာအဖြေပြမယ်ထင်တာမဟုတ်ဘူးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်အဲ့ဒီမလေးရှားမှာလုံမဲ့ယူပါယုံကြီးကိုဖွင့်ပြပါလေရောငါမကြခင်မှာမလေးရှားမှာ노ထားတဲ့ new generation church တခုကိုငါတည်ဆောက်မယ်အဲ့ဒီမှာလူငယ်တွေကဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြည့်ဝလာမယ်။အဲ့ဒီမှာလူတွေဟာခရစ်တော်ကိုစာငတ်လာမယ်။အေဝံဂေလိတရားပြန့်နှံ့လာမယ်။လူတွေဟာတပည့်တော်ဖြစ်ခြင်းမှာကြီးထွားလာပြီ။တကယ်လှိုင်းလုံးရင်းတစ်ခုလိုဖြစ်ပြီးတော့နိုင်ငံတွေအတွက်ကောင်းချီးမင်္ဂလာဖြစ်မယ်။အဲ့ဒီမှာငါမင်းကိုပါဝင်စီခြင်းနဲ့အချီးကျဲငိုရကျွန်တော်လေရင်နောက်ကျလို့မဟုတ်ဖျားသခင်ကကျွန်တော်ပထမတော့ကျွန်တော်သွားတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကအဲ့ဒီခေတ်မှာနိုင်ငံသားသွားတဲ့လူတွေဆိုတာလေဟာတကယ်မြန်မာပြည်မှာဂုံပြူးမှုတစ်ခုပဲဆရာတော်မနိုင်ငံသားသွားမှုတဲ့ဆရာနဲ့နိုင်ငံသားသွားမှုမသွားမှုတဲ့ဆရာနည်းနည်းအစင်တစိတ်နေတယ်လို့ပဲနော်ပြီးတော့နိုင်ငံသားခဏခဏထွက်တဲ့ဆရာနဲ့မထွက်တဲ့ဆရာအဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသားထွက်တော့အယံဝမ်းတာတယ်မတိကွာနော်ဗိသိက်ရှင်ရှိလို့အစင်တစင်ရောက်သွားရလို့ခံစားအဲ့လိုမျိုးမြင်ကြတာကျွန်တော်လေပြိုးတသားပြောမယ်ဆိုရင်အဲ့နိုင်ငံသားခေါ်ပြီးချင်းကအယံပျော်ခဲ့တာအမေဖျားခင်ကပြောတယ်အလောင်းနဲ့မချိနှက်နဲ့ငါ movement တစ်ခု노ထားမှုတစ်ခုတကယ်ကြီးမားတဲ့အေဝင်ဂေရီတရားပြန့်နှံ့မှုတစ်ခုကိုမလေးရှားနိုင်ငံမှာငါလုပ်မယ်အဲ့ဒီမှာမင်းပါဝင်အသုံးခံမှာအစီခံမှာကျွန်တော်အကြီးအကျယ်ဆက်ကတဲ့ကိုတော့ကျွန်တော်ကိုသုံးပါကျွန်တော်ပင်မိုင်းလည်းသုံးပါပတ်စံမရရင်လည်းကျွန်တော်လုပ်မယ်ကျွန်တော်လူတွေကျွန်တော်ကိုဘလို့ပြောပြောကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ပါဝင်ခွင့်ပေးရင်ကျွန်တော်ကိုတော့မြင်တဲ့တိုင်းကျွန်တော်မြင်ခြင်းနဲ့ကိုတော့လှုပ်စေခြင်းတိုင်းကျွန်တော်လုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့2009ခုနှစ်မှာရောက်သွားတာအဲ့ချိန်မှာဆမဆာရာအိမ်မှာ home sale လေးပဲကျွန်တော်ဆမဆာရာကိုပြောတယ်ဖျားတဲ့ခင်ကအတင်းတော်ဖြစ်စီမယ်နင့်ကိုသုံးမယ်ကြီးမားတဲ့ခေါင်းဆောင်တယောက်ဖြစ်လာမယ်တခြားလူမဟုတ်ဘူး तू ကတော့ဟာဟာလာဆရာဟိုဆရာလာဒါမှမဟုတ်ဆရာကိုရင်လာဦးဆောင်မလားတခြားမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဟုတ်ဘူးဒီမလေးရှားမှာဘုရားခင်သုံးမှာငါ့ကိုလည်းမဟုတ်ဘူးမလေးရှားမှာတော့တခြားဆရာလည်းမဟုတ်ဘူးတခြားအရင်ရှင်းရှိတဲ့ကျမ်းစာကြောင့်ဆင်းနေမှုမင်းကိုဘုရားခင်ယူတာလေမင်းအဖြစ်လူငယ်တွေအများကြီးကောင်းချီးရမယ်ဒါကြောင့်ငါဒီလိုလာတဲ့ကကူညီဖို့ပဲလာတယ်ဒီနေရာမှာငါသင်းဦးဆရာလုပ်ဖို့ငါမလာဘူးဒီနေရာမှာငါဆရာကြီးလုပ်ဖို့ငါမလာဘူးဒီနေရာမှာငါဘုရားခင်လုပ်မယ် movement အတွက်ပဲငါလာတယ်အဲ့ဒီကောင်းခင်ကယူပါယုံကို2009ခုနှစ်ဆယ်လာပိုင်းမှာလေရင်နောက်ကျတဲ့လေရင်ပေါ်တက်ခွင့်မရတဲ့စိတ်တကြနေတဲ့အချိန်မှာဖျားခင်ကအဲ့ကောင်းကင်ယူပါယုံကိုကျွန်တော်ပေးတယ်အဲ့ဒီဖျားလေးကြောင့်ယူပါယုံကြောင့်ကျွန်တော်အဲ့ဒီ2009နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ဆက်မဆာတာကိုပြောတယ်2009ကျွန်တော်တို့အောက်တိုဘာမှာကျွန်တော်ရောက်တယ်သူ့ကျွန်တော်ပြောတယ်နောက်တစ်ခေါက်ငါမလေးရှားကိုပြန်လာရင်မင်းတို့အသင်းတော်အနေနဲ့ဘယ်ဂိုင်းကနဘယ်လူမျိုးအမှမထိန်ချုပ်ပဲနဲ့အသင်းတော်အနေနဲ့မတ်တက်ရက်တဲ့နေ့မှပဲမင်းတို့အပေါ်မှာဝိညာဉ်တော်ကလွဲပြီးဘယ်သူမှမရှိမှပဲဘယ်ဂိုင်းကနာမှမရှိမှပဲငါပြန်လာခဲ့မယ်မဟုတ်ဘူးဆိုငါဘယ်တော့မှမလေးရှားပြန်မလာဘူးလို့တခါတည်းနှုတ်ဆက်ခဲ့တယ်သူတို့မ
Me yong piyada kinshi malay chano piyoye re. Sema sarale meji. Na thao ne tase January ma chano Singapore yau de. Singapore ne Malaysia zo hoba kandi baka. Sema sarale chano phone sa de. Turu tenan lo de tiyong tingu. Si adi ma lure su thabi lunge re miayi shi de. Lame eche ma turu ha. Turu miyo winye no ne piwa bi matta yade atinomu. Turu pa ma tencho ta de kainganari shi de. Turu ne leto eni de winye no go masanga de apoye zide shi de. Chano Singapore ne chano piyo de. Ngam lau. Mee kurai gongsa on in a mataya bido, attendo on in a winino usamu dine toamelo, soaked any mabe ngao koba, ngala kemelo, natown the sema, sing of one of your lepian or Malaysia mado, Malaysia doin, alunga yamali, Malaysia doin, through treated hingong isama, Tabachan of your same ones out. Ngao piyade kinga natown kukunima juparon bide, miabi atteno pilame, edima lunge nutamu pilame, namela canari pila, edi kala mayomache, ngad malisham you, padu koko malau, ngachi michau. Chiro sing one piano, sing up one in le piano. Ejima, ho yuali to yamalu get dinner. Pamale yijida mahobu, that me malisha tachano, any out tambu tabi toilet. Pachole, when you know, got to know, prophet period time, Mapilla Machi, Jono Chimichaulu, so period. Chisu Rojao, Natale set a kunemaro, Simasara, phone seller. CIA, Chamaru Aku, Payadakin, you buy on period die. Payadakin, Lose, Chinetai, Winino, Usa Munedu, Eddie, you buy on Dime Dorum, Chamaru Apoma, Baganganama Machido, Ba Apues, Imam, Belum Yuma Machido, Winino Beshide, Corrito, Ove, Osure, Sure. Kodan yau laro. Eri ma chano sabi ro. History maker so tenan lo buda season bi ro. Eri tenan lo chano Malaysia upya yau lara. Era kaungi yen piare yubayo. Chano ni gumor mai chano abi chene. Alongo tizi chene. Chano Malaysia ateno ha. Eri yubayo ngo yuto bi ro. Lure crypto chao tibo. Piang le lare dure. Yongchi la tamat ya go yongchi lare dure. Ta bedo piche ma chito abi ro. Ta ke kaungsaung kauni. ครึดตอด้วยปုံตัดเตเนี่ยอัตชินเนี่ยนมัยลักษณะเนี่ยอัตชินเนี่ยคองซองกาวนี่ปอท้วลาบุด้วยเอวิงกลีหอยอยู่เนี่ยไม่จีนับผู้ตะเบ้อพิชินมาไม่ยัดตันผู้คองซองนี่ปอท้วลาบุด้วยจรุ่นเน็บปองสัมมะเนลงอายุสไคเกเดอะนี้ยูปายงโหลงเกเดสัมมะเนลงกาจรุ่นอมียาสุกไกมีปีเกเดดีสัมมะเนดีนี่ตุ๊ดัดฉินเนี่ยหลั่วเฉกกาดีอาเวตะเบ้อพิชินด้วยริงกิ 3 ปုံစံမျိုးစုံเนี่ยญาမျိုးစုံမှာခရစ်တော်ဟာတခင်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးပြက်ပြက်တသားနေရာတိုင်းမှာဟောခဲ့တယ်ဒါတွေမကတော့ပြောင်းနေတဲ့သူတွေကိုကြီးထွားဖို့တဲ့တပည့်တော်ဖြစ်တင်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတပည့်တော်ဖြစ်တင်တဲ့ကနေဘုရားကိုချစ်တဲ့စက်ကတ်ချင်တဲ့သူတွေကိုခေါင်းဆောင်မွေးထုတ်ခဲ့ပြီးအဲ့ဒီလူတွေဟာအသင်းတော်မှာနိုင်ငံတကာမှာပြန်ဦးဆောင်စီဒ
ဒီရှစ်ပလင်မိမငိမ့်မချင်းမှတ်တာအသင်းတော်တိုးတက်နေဦးမှာပဲလာမယ့်စာမျက်နှာကနေရှေးဆက်ကာလမှာလဲကျွန်တော်တို့ရဲ့တောက်လောင်ခြင်းဟာမငိမ့်သေးဘူးဒီရှစ်ပလင်မိမငိမ့်မချင်းမှတ်တာအသင်းတော်တိုးတက်နေဦးမှာပဲလာမယ့်စာမျက်နှာကနေရှေးဆက်ကာလမှာလဲကျွန်တော်တို့ home cell leader တယောက်ချင်းစီတိုင်းအသင်းသားတယောက်ချင်းစီတိုင်းအမှုတော်ဆောင်တယောက်ဒီကောင်းကင်ကဖြစ်တဲ့ယူပါယုံကိုကျွန်တော်တို့မေ့လို့မရဘူးဒီကောင်းကင်ကဖြစ်တဲ့ယူပါယုံကိုကျွန်တော်တို့အထဲမှာအဲ့ဒီမီးကငိမ့်သွားလို့မရဘူးဆက်ပြီးတော့တောက်လောင်နေဖို့အရေးကြီးပါတယ် နာရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေဆော်ရီတမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး29အငယ်19ကနေပြီးတော့23ဖတ်စေခြင်းနဲ့တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး29အငယ်23ဖယောင်ဟိုအကဘမင်းကြီးကောင်းကင်ကဖြစ်တော်သူဗျာဒိတ်တော်ကိုအကျွန်ုပ်ဒီနားမထောင်ဘဲမနေရပါ လူတို့ဒီနောင်တရရမီနောင်တရရခြင်းနဲ့ထိုက်တန်သောအချင်းကိုကြင့်ရမီဖျားခင်အထံတော်တို့ပြောင်းလဲရမီဟုသောတမတက်မြို့၌ရှေးဥစွာဟောပြောပြီးလင်ယေရုရှလင်မြို့မှာစ၍ယူဒပြည်အရေးရနိုင်နေသောသူတို့အားလကောင်းတပါးမျိုးသားတို့အားလကောင်းဟောပြောပါ၏ထို့အကြောင်းများကြောင့်ယူဒလူတို့သည်ဗိမ္မာန်တော်၌အကျွန်ုပ်ကိုဖမ်းဆီး၍ကွပ်မျက်ခြင်းကအားထုတ်ကြပါ၏တို့ရရင်ဖျားခင်ယေရုရှလင်မြို့မှာစ၍ယူဒလူတို့သည်ဗိမ္
ဖျားသခင်ကထိတ်ဆုံးတိအောင်သုံးလဲဆိုရလှုပ်ဝက်ချက်တမန်တော်တရှိမှာယေရှုကပြောတယ်
Mie ji sun dai ang. Shiru shi ni ma sa ye yura bi shamari bi. Lu miyo da ga. Maha amuro miyan lo nga. Ngaye tate khan. Eri chay ma polu mishi. Dabe tamadat. Tuare lama. Tamana wudu kanjiko ma winye no ga. No tugu tin shabi ro. Yeshu ga. Nga minye zere. Yeshu pite. Alinga yai chabi. Pala lan tuare ka. Tu arau bhabio le su ro. Kaungin ga pito bhyari ro. Tu a tema. Pa yau la le su ro. Longere nipao miyazwarega tamandori amuro yeshino laide durete tuwa eri kaongi nga pite bhyade itua tuwa putao launa. Tuwa eri kaongi nga pite bhyade itua bhale suro. No? Payatki intendo piangleya mihuye tamatamyunai sheuzo khobyo bili. Jerusle nima saye yurabi yenai nidodu aruwa lagao. Tabam yota aruwa lagao khobyo le. Eri kaongi nga yupa yungu tu yareka. Eri kaongi nga yupa wa. Jerusle nga nebido lumiota ka nangana gago. Tatingao khobyo bu. Deke krito ye mahasi ka incheko lousa mbudu. Tuwa deke letwe lewde. Arau tuwa bhaname bita to. Kaongi nga yupa yung. Kaongi nga pide piyadito. Chamatani Gumanamai. Chenoru Atenori Alo. Shunchi Duri Alo. Yupayo Tenor to Mamho. Tame Yupayo Alo in a song that Adiga Gua Balesuro. Yeshu a chant to go on a male canal at Tati can be. Pion Lady Durigo, the Pedro Pichema. Lu Dine Crypto, the Pedro Pichema. Chitwa Buddha Adaga. Piata can be a means on Yupayo man. Ateno dine at Yubaum Piame, Lumio dine at Yubaum Piam, Ain down dine at Yubaum Piam. Payaving a thing of county baby Toda Sile, El Toda Sile, Yuja Yubayunga, Lurik Kedinyabo, Lurik Quito de Pedro Pilabo. Think of Payaving a chino de Yuja, Lurik Kedinyabo, Lurik de Pedro Pilabo. Think of Payaga, which he pity Yuja, Lurik Kedinyabo, Lurik de Pedro Pilabo. Part of a piano, D you bound of a piano. Generally, Ateno Dianet, you buy one tapico PM at a gonging up pite piarido. Boluan now so much young living me to a tema she did, dog down at Yaga Palace, gonging up pite piarido. Chamata, Bessie Boy Velolo, gonging up pite piare, you buy you my somata puso ye. Pedoma takes whom we are. Palau chide Ateno, Palau taya hosia, Congo, Palau namejisia, Pipi, Gonging up pite, Piade, you by young die, Mapiene buso ye, Petoma chachamacown. Chachanru Ateno, Gonging up pite, Piade, you by you. Atena in locator. Home serida in locator. Tine suddenly dined, did he quagate yaga bajaule, Eraja, Gonging up pite, Piade, the Wuchanro tachuagate. Which is any hogger amovu? Tawin ya located amovu. Ewingly hobbled a nilan bounce on Shajami hogger, the pair of people to a notion road, a cheat, and old Josa get it, low song it, and I got gonging up pit, biari, do pit, Ateno, a sanitary madidi chidwala. No, anaga cheese on yindi chitwale, the gonging up pit, biari, yupayungu, matacho anebu, mataula nebu, so we pay Ateno machitomo. So, General Sunday Nigani and Nagamale, General Ekongi and Pierre Yubayo, a Mia Layao. Po Bita Choyang, Narupo Home, Ewing Lydia. Naru, a chain shitty busy, machine busy, Po Home. Naru, a chain shitty busy, machine busy, the bed of Pichima, Naru, Ludego, Critway, the bed of people that Narupo Asime. I the bed of Pichia at Jaribuma, Naru, Muichi, don't swim, Naru, a to a chain beam. General, a queen ye, Shalanyako, nobody. Holy Spirit school pune, when you know them at gate, Zyber Shilopo, New Levet and Najani pune, Kinan Kise pune, and a hammer where are you? Atenonga Edima, a chain pin, Wiji Konga, Lupi Mankana, Alakamabu, Home Serry, Alakamabu, and I got E Wingly the Yahobi, the Cyber Shisri, gonging up to the Biadi, which I'm Milanina. General Aipia Kana Lagamu, General Alumu Tera Lagamu, Sebu Tera Lagamu, Gonging up Pite Piade, you buy a thin daring up Piluanida Pierama Bonchi Bazi Eddie Meadow Tilumia Babu Nashido de Medica Chapazi Tatiacha Tatiacha Tamanodu Tamanodu, a canny name. Angin ngane chaku payau.
To Kala Aka, Kangin Audu, Shili, the Miado, Lumu Tega, Fayago, Yudi, the Yuda Ludo, the Hills Lemunai, Nija, the To Atango Jado Ka, Lumiado, the Sui La Jayu, Atidi, a Chachado, Mimiro, Barazagapi, the man or do, Hopio, the Gujayayu, mind to let Shija, Yabi, Jesuine. Tamano de Shima, Tamanudu Kanyiti and Eshima, Maha Amurum Yalunga. Kong ngapide biara yu bangwa Yeshua tapero yu chabiara. Takero tapero yu ayeche aswan sane balu ma aran lo pibu mapchenai. Balu sa malele mabio Yeshua. Pero saya malele mabio. Otro balu le seya Yeshua ta jo abiro seya lo tanyi tanyote choose abi sutaun. Tadi acha yeji acha. Parama acha piau chichema salatau lau ni bo yeji le. Namane acha. Piyadakin pide yupa yungu, sala tau lao nibu, sala suela nibu, sala biro, eri yupa yung tema, teke lao chuan nibu yi jire. Nama taung che. Su taung jine ma, sala tau lao nibu yi jire. Tamano di bahasa lo loo mamadi. Ero baro le, lutiyana se. Tonga shi se piyak doare. Shire tiyana se ne, takkane ma, choza biro su taung nire. Achiche su taung nire. Tamano tishe ma, Yeshua Jore, Kong in the Kanima, Jerusalem, Yamasa, Yuda Bishamari, Legis and Hide the Chimera. Hello, Eddie, you buy on Pierce on Boudoir, Say Nilla, and Nenesella, and Netonzella, Dumamadi. The man was here going through the needle in a Josa suit down middle, a cheat, a shame to Nekama, winning or Santa Lare, winning or Losha Lare, Libium on Nangado Santa Lare, and Libium on Nangado Santa Lare Niyama. Nibin de Bima, she did Luda Lumuri. Coque was young, the Ludi Aloa, Perilazo, Eddie, winning or Cinder and Nia Yola. No, a canny knit and a chalkan and ngali chopper in it. Nichi, gonging out in she did the Miao Lumurega, Payago, Jute, do Juda Ludi, Jerusalem, near the Bien Lo Gongima, she the Mia Ludi, Dangan, Danga Ludia, Eddie Yoni. Gino, Tishima, Mahamuro met. And nene, Bechi Masabi, Eddie Amurum Yedema, Che Chavido, Eddie Yubai, account de Polarezo, Nishima, account de Polar. Nishima, near the Bien Loma, she did, Judari, near the Bien Longo, Ewingly, the Atedome, Ludia, Luton Town Loga, the man already stood down near Nema Jaula. Majauno, Nilema Javu, Say Milema Javu, Say Yedrima, Nishima Magere, Nishima, at account de Poi. Peniamale, suit down in Yama. Suit down Jemma, Taulau need in Yama, Mataba, Jupayoni, Amena, Adivapine. Hallelujah. Mier de Bien Longo, Teodome, Durigo, Laisha Yamlu, Mier de Bien Longo, Teodome, Jupayon Piezon Zimeluriga, suit down in Niago, Lashare. Nashi Dodimiga Chabazi, Tishima, Jorin, Nishima Sabizon. Chamada. Suit down here in Yama, a mere and you buy only at the vapor. Suit down a seni loameha, aloa, 7 minutes ago, bidware. Nitty aloame yagat, 7 minutes ago, bidware. Now nema pimeharia, tinema pirapa, suit down in Nia Daima, suit down jima, tachuare Nia Daima, a mere manifest bid. Amen. Nashi do the biga chabasi. Tamano to the kudon jilai. Tamano reali, the case suit down enduri. Pa low low lower mamadia kama, Ludiana says Subi su down eh, and kama Luciari Bolar. Otro Ludia Suda or Kari Periwa Tadiahora, Ludi Pione Dor. Malota Bu Suda Balo Sam Memadu, Dima Shida Ludichu. Pas Lo Sam Memadu, a Yemiju, Shidanema, Sasu Dauma, a Shane Timisu Dauma, Payada Kinga, Tinga Sabu Toshaziamu, a Sabuja Timla Shalim. Hallelujah. Nashido Dominica Jabazi. Cheno DUMC Dino. Lucia on a saga, General Palocare Dilla, Suibe Downger. A Sasha, General Amuro Sonema, Yelize, Machan Rue du Roma, Machida Lobe, a conchan Rue Yelize. So yet the Yaron Shown. No, a con, General Ruma Savi, Yelize Shown, did die, Nasata Yes Shown, Quena Yes Shown, La Daima, No Kunru, Laya Patama Bazo, a Sas Shown, oh, General Nyama Shown, no suit down, take Bama Malota de Luri. Suit down chin, suit down chin, suit down chin, suit down chin, and my general Saint Havido. And once you are going, any suit down in Yama, General Bassa, low, low, lower Mamadida Aloa, Piadaking, Asabu Bede, Piadaking Abe,
Masare, Piagabe, at Swansabi, Piagabe, Chitwasi. The man of Rutkulon Pajilai. The man of the Balule, suit down, Evia. Suit down, Chinolo, the man of Dukanidoma, Paul, no, pay sorry, Paul Lompede, pay you near Yohan. Suit down, which you be men or Dwar, ho. A chain and suit down, suit down chain, the pay down let Wadi. Ama suit down, army out. Payajama, bayman on my suit down chain at Ruadi. Piabu. Show up a brazo and hang a suit down of a dinner on your pound with Yamlo Mobuno. The man ordered on my bayman on my suit down chain, Dware. Yejide, Ara Yejide. Hello, bayman, no yet, a suit down chain, Dware Kama, and my tin de Kaoma, and I want you move your life. Now the car Fari Cherry, no. Lugidia Kobe, Dina Mau, and me with the Yamahone, so we don't throw up your Mohobu and I don't lose guard of Piazza Mano, Aim Pianore, I do suit down there. No Cabadogo, Yayans or Hobby, and Nayoga and Yangin Letterne, Sandama, suit down on Yejit on loaded. Mahone Lupula, Pohona, Mumaza Balu, suit down, Yejit loaded. Pedio Pandore, Ama, Nyalombo suit down, Kataka, and Kongi de Malobido. Mapchina and Nidan Lobide. Paul Natila Town Eure, but Nabu be suit down. ချင်းစိုးတယ်အတင်းတော်ရဲ့တိုးတက်မှုကိုကြီးတဲ့ကပါဖြစ်လဲသူတို့စုကြီးပဲတောင်းခဲ့ကြတာကျွန်တော်တို့စမနေတီဒီပို့ဆောင်ပေးတာအရန်တော်လို့မဟုတ်အရန်ကျွန်တော်တို့အရေးချင်းရှိလို့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့အရန်စုတောင်းခဲ့လို့အရန်စုတောင်းခဲ့တယ်ကျွန်တော်ဖျားเจ้าမှာဟာညဘက်ကောင်ရေဖမ်းကြတယ်အဲ့ရေမဖမ်းဘူးကျွန်တော်စုတောင်းခဲ့ကြတယ်ဖျားကြီးစုတော့ကြောက်နော် ဟာတကယ်ဖျားကအချင်းချင်းကွဲကားတယ်ရေဖမ်းမှာပြန်လွတ်တာတွေရှိတယ်အမျိုးမျိုးပေါ့တင်းနှမ်းချောင်းဖွင့်နေရေတွေချင်းချောင်းမှုခံရတယ်ဟောညဘက်ကျတင်းနှမ်းခရူးစေးလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့တဲ့ခရူးစေးတွေအလောင်းညတကောင်ကြီးပဲအဲ့ညတကောင်မှာလူကလည်းတော့လင်းငါးထောင်စုတာတခါလေတော့ဟိုလူနဲတာမဟုတ်ဘူးစုတာဒီဇင်ဘာလေးဧပြီလေးဆိုလူကထောင်နဲ့ချီစုညတကောင်ကြီးပဲဘတ်စကားလေးဆိုအစီရာနဲ့ချီဖျားတကင
ဆိုတော့ဘူးဆူတောင်းခြင်းအပေါ်မှာဘုရားကောင်းချီးပေးတယ်ကျောက်အတင်းတော်မှာမှတ်ထားပါညီကောင်တို့မားတယ်ဆူတောင်းခြင်းမိတောက်ကတော့လျှော်လို့မရဘူးဒီမိတောက်ငိမ့်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်အကုန်ငိမ့်တော့တာပဲကျောက်စနေနေ့မှာဒီရှေ့အနာကတွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘာကိုအာယုံစိုက်မလဲနော်ဆူတောင်းခြင်းကိုပို့အာယုံစိုက်ဖို့လိုတယ်အတင်းတော်ကြီးလာလေလေဆူတောင်းခြင်းလိုက်မကြီးလို့မရဘူး စေရောက်ရှိတဲ့ဝါဆူတောင်းနဲ့အတင်းသားတထောင်မှာရှိတဲ့ဆူတောင်းကအတင်းသားပထောင်မှာရှိရဆူတောင်းကပိုအားကြီးလာဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါမှပဲအတင်းသားတထောင်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်အတင်းသားတထောင်တဲ့အခါမှာအတင်းသားစေရောက်ရှိတဲ့ဆူတောင်းအားနဲ့တွားလို့မရအတင်းသားတထောင်ရှိတထောင်အားနဲ့ညီမြတဲ့ဆူတောင်းအားရှိဖို့လိုတယ်ကြောင့်အတင်းသားတိုင်းကဆူတောင်းအားကြီးတဲ့သူတွေအမှုတော်ဆောင်တိုင်းကဆူတောင်းအားကြီးတဲ့သူတွေဖျ
Ari suit down in Niyamabe, winning a washlo share. Suit down in Niyamabe, Namila canari pillare. Suit down in Niyamabe, winning a ton lounge in a manifest epide. Chanotinoma. Shabon Lizzi, Sashangare, Muro Sounia, no, Shapiri Shangare, ain't no paima, winning a ton lounge and poor Archila. Sia Joshua Rosso, Tonari, Chowlari, Sashangare. Po suit down Lili, attend on a pit in the Mila Canaria Pochida, when you know Lu Shamu Pochida, Luria Piago Sangachia Pochida, and you know a pit in the Mila Canati Lidi Modo, and you know what, and that's so Modo would nai Bamila Chagger, Akumacharo, delivering the pillar, Piadaki and manifest the Pochida Pachole, suit down Genema, Taulang Lupide, when you know Tolong Giane, a Yan Shane Gila, Chachadonico Monomari Abigine, and Nagama, attendoma. Tita Pobido Chimare winning or ton lounge. Tita Pobi Nan Nere Nogabadori Pwimpiaje winning no ye to get Chimare manifesti bonori Samyin Chin Dire so you know General Papibule suit down chin meet guru mimulure Lungere Sanema Tonga at a kuchan ru po suit down Piaking up po be chimare A two each only Piabi. A Kuchano and Nakama, a seller po suit down me, a shame team meso. Chanojome, descending the gunny, Shinakama, Po Chide Piae Bono, Po Chide winning away Tin Shamu, Po Chide Piadaki, big thing to go to General, Po Mien to Yame. No Kabadori, a Yentapo Bido, two chari, Nanere Hari Miame. A yen, a deno Sagaza, no, Hoge, no Kabadori,
Aku horan, Maturobu. Cenderu awam masih dia mula sahun orang matu terus pun biasa ni matu orang siapa Joshua itu nenek nak buat orang lomgai sendiri kan aten orang macam apa dia cenderu cakap yang lomgai sendiri kan mami yang kau buat nama yang lekan aku aten orang mami ni ada ada bacaul le cenderu orang ayam orang ari ye cini ari swansari ari pun biasa ni lomba masih ke winkah mara ayam orang di pun biasa ni mati bu di su Jesus ni cenderu orang mampai yang aku nama su ibe down ari su down cini mah piaga kau ni pun baby lo. Temanu, waktu dia mah lode amu yari ya, cenderu atenor dia mah piada kengah lokuin bilar. Jauh sedih ni madi, dimasih atenar dia usiran tawen sih deh, patawen le, po sutawen bu, po biro cenderu sutawen je esheimian bu, sutawen je esheimian esui atenor bu mah piada keng, pime kongji ale mielame, piya bohno ale mielame, nami lekna mielame, wenyo tonawen je esheimielame, nukapado ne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  de po nale kuyalame, po biro atenor citwa jine mah. Mintui kau yang ame. Eri sudahun cinga, kau sahun ebe masaimu, amu rosahun ebe masaimu. Aten dah tayau cinci dah ini saime. Nasi doa tu mesti kacaba si. Cau di tungce, cero hujane. Nyeinu miare, mi tungku. Ship lemat, amye tau ni me ya. Piagu cuci me dah, amye tau ni. Era lutiau cinci ni saime. Piala kini pilih kau ingat pilih jubahyo setau ni bah, ngaruh sapi evengli home, evengli home itu ngaruh piya mesule ngaruh pi me, cuya mesule ngaruh cuy me, ngaruh pahuya mesule ngaruh sutauya mesule, bah mesulau mesule, aita cuar aitau lau ni jubahyo, sapi ya. Nama tauunca, sutau jenis mah, pobiro ashe tiya, dasu ini senan nega foundation mah, kau ingat ngaya foundation ya, caw senan long, no senan sendi dah. Jesus lojak. Yang sana ni kan foundation masih dia. Sana ni mah pihak ni nampak kan foundation masih dia. Tiada tawie ciri pihade kini tin saji ni gu macam ke mah mian bahmer. Yang pihau ciri ni dah tuya on, tenarai, mulasaunai, homeseri darai, abis ni, ayenga pihak ni, ayenga sakak ni, apuka pihak ni, ayenga sutang ni, ayenonga jubahna pihak ni. Jesus ni. ตาอยู่จีเดพยายามบ่งหนอกูมีจีบมาปยาตาบ่ด้วยอยากชินสิได้ที่มีดอกนี่เนี่ยปี่อ๋อลูกฉันเอาไปจีเนี่ยแต่เราดีกว่าสักอย่าง